Wëllkomme bei WASD. Haut spille mir Gears of War. Dat hate mer jo och annoncéiert. E flott Spill, wat schonn 3 Deeler huet. Elo ass dee véierte raus. An dee véierten, dee spillt jo am Fong geholl virun deenen 3 Deeler. Genau. Dass de Marcus Fenix ass och net derbäi. Dat huet mech extrem enttäuscht, dass e Spill ouni de Marcus Fenix, fir mech war dat ëmmer Gears of War war mam Marcus Fenix duerch d'Géigend lafen. Deen ass dës Kéier net derbäi. Fir déi Leit déi eng Playstation 3 hunn, dir kënnt d'Spill net spillen, dat ass nämlech Xbox exclusive Spill an bon gesitt emol wat der verpasst. Mee dat ass jo och vu Microsoft ne? Jo. Also steet och ënnen drop Epic, Microsoft. Dat ass e flott Spill. Eisen Kolleg hei den Philippe Da Costa ass haut derbäi fir eis e bëssen ze supportéieren, wat och wat och flott ass. Dat heescht haut si mer zu puer méi. Mir hunn d'Spill virun eis an ech denken dann Fänke mer leeë mol mer elo un, lass. ne? Also fir mech ass Gears of Wars ee vun deene beschte Shooteren no Halo an dat ass och den Haaptgrond firwat ech eng Xbox hunn, wéinst Halo an wéinst Gears, well deem déi zwou eng flott Serie sinn. Gears of Wars ass zum Beispill schlecht en flotten Deckungssystem hei, wou een dann kann aus der Deckung kann erausschéissen. Si waren bal déi éischt déi mat eis ugefaangen hunn an ech hunn elo voll an den Hënner geschoss. Also mir hunn hei eigentlech genau dat selwecht wéi an den leschter Reien. Dat eenzegt wat mir elo opgefall ass, dat ass, Du kanns deng Waffen net esou wiesselen. Well do kréich ech natierlech keng Deckung. Voilà, also esou gesäit et aus, wann een dann um Buedem ronderëmmer kraucht. Wou bass de dann? Ech kann der hëllefen. Okay. Dat ass e bëssi chaotesch, ne? Jo. Jo, wéi gesot, Waffe wiesselen ass net méi mam Kräiz, mam Steierungskräiz, esou wéi een dat am Endeffekt gewinnt ass elo aus den aneren Deeler, mee et muss een Y drécken, fir dann weider un de Waffen ze wiesselen. Ech probéieren dat elo eng Kéier, da gesäit een dat och um Bildschierm. Also wann ech Y drécken, da wiesselt hien d'Waff. Dat ass wierklech eng Ännerung, déi e bëssen grouss ass. Ech sinn och hei am gaangen. Se komme vun hannen a vu vir. Wat eigentlech bei Gears of War näischt wierklech Neies ass. Also wat mir och nach opgefall ass, dat ass, d'Grafik ass nawell iwwerschafft ginn. D'Atmosphär ass e gutt Stéck besser. D'Faarwen fannen ech stieche méi eraus wéi déi virdrunner. Oh nee, kënnt e Boomer. Ass net grad net grad sou düster deelweis. Vermëss du och eppes oder? Jo, ech ech krabbelen um Buedem ronderëm, dat ass am Moment meng Haaptaufgab. Deng deng beschten Aufgab, wat s du am léifste méchs? Um Buedem krabbelen? Jo. Dat ass. An nochlueden ass hei och ganz speziell am Spill. Wann een op de Knäppchen dréckt muss een, kann ee méi séier nolueden. Jo wann een do genau trëfft, do ne. Ech hunn zum Beispill elo falsch gedréckt. Ech hunn et elo just gepackt. Hues grad gepackt. Mol eng Kéier datt ech gepackt hunn an deenen 3 Versich déi ech elo virdrun hat, hunn ech all Kéiers, oh ech schéissen op iergend en anere vu mir. Voilà, ech probéieren och mol eng Kéier. Gutt du dann hier. Ah merde, dat ass rëm een. Voilà, hunn ech et och gepackt. Also ech si ganz frou, dass Friendly Fire aus ass, well ech mengen soss hätt ech. Jo, ech mengen hätt mer hei e Massaker mat eegene Leit zugeriicht. Ech krauchen net nëmmen um Buedem, mee. An elo kommen déi déi Mouken do, oder wat ass dat? Oh, d'Zecken. Jo, d'Zecke sinn et. Déi explodéieren dee Moment, wou een se, wou een se futti schéisst. Jo. Also sou vum Déngen hier ass et nach ëmmer dat selwecht wéi Gears of War 1, 2 an 3. Genau. Nix gesucht. Oh. Yes! Mir hate lo net vill Zäit fir dat alles am Endeffekt ze testen. Am Endeffekt ass et eng nei Story, déi virun den anere Storye spillt, dat hu mer och scho gesot. Et mécht vill Spaass elo vun deene puer Abléck déi ech hat, huet et och Spaass gemaach. Also ech hu bis och elo nëmmen eng Stonn gespillt a lo dat bëssen hei. Also et spillt sech wéi alleguerten déi aner Gears of Wars. An also deen, deen d'Serie kennt an deen se gär huet, dee gëtt mat Sécherheet net enttäuscht. Nei ass och deen Dräi-Stäre-System do, wou een dann um Enn vun all Abschnitt dann esou vill Stäre bäikritt. Dat ass engersäits eng Erausfuerderung fir et ëmmer erëm ze spillen, zum Beispill och d'Kollegen an esou, well et kann een zu 4 spillen, entweder online oder hei esou. Genau, dat steet och hei drobber. Also op Xbox Live kann een et online spillen tëschent 2 an 10, Koop-Modus tëschent 2 a 4, also wéi mir elo spillen zu zwee. Jo, an ab 40 Stäre schalt een nach eng zweet Campagne fräi, an zwar dauert déi eng oder zwou Stonnen, dorëmmer hunn ech gelies, an déi spillt am Fong geholl nom deem drëtten Deel, dat heescht do kënnt een da rëm an. Also erëm ganz hannendrunner, dat do ass virdrun, kann ee fräischalten fir nach eppes hannendrunner ze spillen. Jo, ab 40 Stären ass dat. Da misst jo eigentlech d'Story deelweis komplett sinn, ausser si bréngen natierlech elo nach eng Kéier Add-ons oder Download, also eppes eraus. Download Content, mengs du? Jo, jo, ganz sécher. Dat vläicht weidergeet. Gutt, ma ech denke mer, esou wier mer esouwäit duerch, ne? Jo. Wat spille mer fir d'nächst an dem nächste Video? Dat Mir wëssen et nach net. wësse mer nach net esou Mee genau. du mer eppes ouni Schéisse, géing ech mol soen. Mir haten elo Mengs du? 3 Schéisspiller, Da kucke mer fir eppes ze fannen. Op jidde Fall, wann dir gäre wëllt, dass mir eppes Spezielles spillen, wat elo géing rauskommen, wat iech interesséiert, da kënnt dir eis dat natierlech gäre schreiwen, entweder an d'Comments oder um Site, oder dir schreift einfach op moien at wasd.lu. Dann géing ech soen, et ass fir déi nächste Kéier e schéinen Owend, e schéinen Dag, e schéie Moien an salut! Ciao!